mangarade hami manjalo haroromuna. Mauliate ma tulang. Sidok boti ma hami tulang. Nunga dipatupa hamu hulahula nami dison raja ni tulang, hulahula nami na burju. Partingkian on di haroro nami manogot ni ari on. Di ari na uli di bulan na denggan di taon parasian on, boi hita marlas ni roha. Disangkapi roha ni anakkonta i na naeng mardongan saripe anakkonta di bagas manogot on asa tamulai ma nian ulaonta. Parjolo ma hita marsarapan di roha nami raja ni hulahula. Songon i ma sian hami, boha di hamu raja ni hulahula nami Sitorus. Parjolo tapasahat hamu las ni rohanta tu Amanta Debata. Gabe amang, gabe. Di bagasan hahipason do hamu na ro mandapothon hami di partingkian on. Gabe tulang. Songon i nang hami di bagasan hahipason dapotmuna. Gabe tulang. Songon na nidokmuna i, naeng mambuhai ulaonta ma hita. Gabe, gabe. Na laho mangulurhon anakkonta hita tu bagas joro ni Tuhanta laho manjalo pasupasu pardongan saripeon. Gabe tulang. Songon na nidokmuna i, adong dipatupa hamu sipanganon, andorang so tauduti ulaonta mamboan anakkonta tu bagas joro ni Tuhanta. Ba marsipanganon ma hita tutu, alani hubasi hamu ma ngolu nami. Mauliate ma di hamu tulang nami. Parjolo hamu ma tu hulahulanta pasahat. Dibahen i, asa tapodung roha dohot pingkiranta. Jala tapolokkon pingkiran na hurang denggan maradophon donganta jolma, lumobi ma maradophon Debata, asa tung dijalo tangiangta di manogot ni ari on. Dibahen i, unduk ma hita marlompan tangan, martangiang ma hita. Tuhan, pardosa na godang do hami, badia do hami Ho. Urasi hami Tuhan sian hadosaon nami, asa gabe tama hami tong jala talup hami na gabe habaoran ni pasupasumi. Holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus, martangiang hami tu Ho, di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Sititik ma sigompa, holang-holang ma pangkataionna, songon i pe na boi tapasahat hami. Uli las ma rohanta, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. tingki on mangido ma hami tu hamu na jadi hulahula nami. Asa hamu ma di na laho borhat tu jambar jolo Tuhanta sian hamu na baen tangiangta. Sidok boti ma hami raja ni hulahula nami raja i. Borhat ma hita tutu. Jolo Tuhanta laho di anakhonta. Andorang so borhat hita, mangido hami ma tu hulahula nami, raja i Sanggeang. Mambaen tangiang. Borhat, borhat hita, borhat jolo Tuhanta. Bapak Ibu, ya. Terima kasih Tuhan untuk berkat. Ya, baik itu bagi kami, Tuhan, kekuatan bagi kami. Tuhan, Kau melihat, Tuhan, kami berkumpul di gereja. Di mana kami akan melanjutkan, Tuhan, ke gereja, ke tempat untuk menerima berkat, berkatan akan kami. Tuhan, kami meminta kepada-Mu, Tuhan. Tuhan, berkati keluarga baru mereka ini, ya Tuhan. Yang kami minta, Tuhan, biarlah selalu mereka, Tuhan, mengandalkan Kau, Tuhan. Dan nanti, Tuhan, apa yang sudah dipersatukan Kau, Tuhan, tidak boleh dipisahkan oleh manusia. Di acara itu, Tuhan, kami juga meminta pertolongan-Mu, ya Tuhan, untuk hadir di adat pesta yang akan kami adakan, Tuhan. Biar kami meminta, Tuhan, damai kasih-Mu di pesta itu semua boleh berjalan sesuai dengan adat berjalan, Tuhan, ya. Dan, ya Tuhan, kami meminta ampun, meminta ampun kepada-Mu, ya. Ampun. Merasakan berkat-Mu itu bagi kami semua. Terpuji-pujilah nama-Mu dari dulu untuk selama-lamanya. Amin.